Panes banget kéné rasané di jalan. Yén amoné di déwék ngiring margi Déwa Agung, mangdaning jagat Sinta. Ida dahat wicaksana, lamun jagat. Para panjak sami subakti kapining Ida Anaké Agung. Kadi rasa kondén tepuk di déwék perjuangané. Aduh, lantas ketuli. Di panjak uningan kapining di déwék. Sing jadulé tuah uningan para panjak irika ring sisiring jagat Sinta. Kakenining karupa bangkung. Makejang, makejang pada laku. Sing tua, sing bajang, sing cenik, sing perlu. Makejang, makejang pada laku. Muda-muda déwék liung mémén ini. Paling melah jani déwék ngaturang kapining Ida Anaké Agung. Ngaturang ini apa? Kidanging mamitan lugra titiang, Ratu Déwa. Titiang pisan jauh, sampun nampak takdir iriki ring agan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin makadurus-durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Inggih titiang Ratu Déwa Agung. Suksma ya Bambang. Tresna lamun jani prasida Paman Tapi. Kadi kegéson semeton Paman Tapi. Paman matur kapining Bapak. Nunas lugra titiang Ratu Déwa. Durung kasangga titiang tangkil alam ring agan Palungguh Cokor I Déwa. Duaning wénten surat sané jagi atur ngayang titiang. Ampurayang titiang, Ratu Déwa. Saha mandeg-mandeg titiang matur ring agan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten titios sanak jaka sané aturang titiang. Wantah uningayang irian kawéntenan para panjak irika ring televisi ring jagat Sinta. Kekedinin tur agung kediapan. Émanan, panjak gelahé anu televisi ring jagat Sinta. Kekedinin tur agung. Sayuwakti pisan, Dewa. Beli Agung, punapi niki, Beli? Ada Paman jani tumuli natasang kapunahan. Pamekas, jani gelah nitah Paman. Kema-kema Paman mapupisi ring jagat Singaraja. Ditu Paman natasang kapunahan panjak gelah. Inggih, yéning sakadi asapunika titah Paman. Titiang lantas ngiring. Sané mangkin durus Palungguh Cokor I Déwa makuliah, kanggiang kocap sané nitih inggih punika Ratu Déwa. Paman, tuah saja cara pangandikan Déwa Ratu. Kéwala, yatna-yatna Paman. Gelah sareng Déwa Ratu, lakar tulis titiang Paman inggih punika. Inggih, Ratu Déwa. Durus, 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 Paman. Durus, Paman. Duaning wénten titah Ida Anaké Agung. Apang i déwék nitih. Apa yén makada jagat Singaraja kakeninin. Paling melah jani déwék. Suba katampa baan i déwék. I Dus Kerti, Ratu jagat Singaraja. Pinaka durang kabeh. Né jani, antosang waké Dus Kerti. Aduh, aduh, jangan cepat-cepat ini. I Dus Kerti, Nyai. Yadiastun Nyai masalin rupa. Kadén mati tengah. Nyén maka sujatiné Nyai. I Dus Kerti, Nyai, Ratu jagat Singaraja. Aéng petan manusa dedenan, aéng petan manusa dedenan. Kai mula Dus Kerti, kai mula Dus Kerti. Mula nyadia kai, nyakan bumi jagat sisi ring Singaraja. Keliunan munyi Nyai, Dus Kerti. Saksana! Da kalingang ibu manusia, nu ngubuh-cubuh di babahan. Ada rasa, déwata panas, panas, panas. Asal. Dus Kerti Nyai. Mau utama saja kawisésan Nyai. Mula saja waké jani kasta. Kéwala adia. Sing kena mula. Ada jadma mau utama sané lakar. Suba gelah yén suba nyak kéné. Om Swastiastu. Adi ngoné raméan penonton, ngorang Om Swastiastu kan bisi-bisi. Nah, sing nyak kompak yén suba kéto, jani ulang. Om Swastiastu. Tepukan. Éh, yén suba nyak kompak cara kéto kan, tiang keneh déwék. Pang sing orang ajak Bali, ajak Bali. Ajak nyambung Bali pada uyut. Éh, ada nyen déwék muka jani. Mamarekan di jagat Sinuraja, ngiringang Ida Anaké Agung. Tekén swarga. Ida dana tekening para panjak, kéto nyen para panjak, subakti kening Ida Anaké Agung. Napi ja i panjaké tunas. Suba pasti kapaica tekén Ida Anaké Agung. Apa buin déwék makejang nyembah. Éh, Déwa Ratu Agung. Yén buat kulihang di puriné dini, sing ada nyané pada. Sing rasa déwék ngemel-mel padidian, cara padi crucuk, nyanyo, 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 nyanyo. Né ngelah nyama ya I Manis, miriban dija lakon ipuné. Kali jani sing ada ngenah. Béh, sebet kena déwék. Nah, paling melah né jani. Pang sing jelé nyén bakat kurang I Manis. Lohin. Pang ada nyén déwék. Ajak kepitungan kok dini. Wes. Wes. Wah. Sing suud-suud gelas. Wes. Wes. Bang, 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 bang. Suba tawang cai ramé, kali jani mara bangun. Penonton. Aduh, blu. Bulé. Bulé. Ijo kan cai kali jani mara bangun. Né, suba beli sing nawang. Aja ngomong. Dong, beli saja ijo. Yang jadi beli, beli kue beli. Berarti semangat yang dibeli. Sing masih beli soto. Nah, sekarang beli ijo. Wah, sadar karo belah beli ni kan ni. Makemit di puri, makemit di puri. Nah, saja beli. Kenapa menjadi orang nak mula pintu jam? Cai sing inget kan tugas cai di minggu jam. Ingat, ini tiang parekan. Ingat kamu itu Semarang Jaya. Subuh ya kita jam, subuh jam kalau bangun. Tiang nasi bungkus apa? Misalnya tiang ini kuliah jadi beli misalnya sekali. Nah, negara ini iya misalnya. Ayo, saya mau pamit. Saja, Bli. Ah, suba bédanya. Cai orang kemit. Apang ci nawang masih. Beli nak ngomong ngopi. Pajarang nak yadnya. Pajarang lah yadnya, gitu, Bli. Nah. Nak yadnya engkén, Bli. Tiang permainan bacén. Des. Mapan beli suud-suud mabersih di puri kéto. Beli mabersih. Beli buin matakon cai. Aku né nyamuk gelah harus pakai suud. Beli buangnya tiang buang beli di sini. Ada liang saya buang. Nah, itu jadi selalu. Duaning beli suud-suud. Aku ada bersih-bersih. Motor kan saya jepun. Jepun. Ada liang. Ini beli dong. Ya, ya. Ya, ya. Gending. Mau gending sambil ngigel. Oh, ya bisa. Nah, yén ngigel, tiang langsung bisa. Kecuali di mana tiang, yén pengantar jiwa, anu di bisa ngending. Gitu. Nah, kecewa, maro. Nah, masih lebihan bunyi. Jani kemudian beli ngigel. Oh. Jani beli yang kawin. Oh. Udah cai ngomong kéto. Terima kasih, Paman. Yén setata umpama, ngajung anaké buka gelah, iya kadi paman, kayunan gelah, itu buka bali-bali. Yén suba waneh umpama, sinah dalam hidup kena susah. Ratu Bagong, boya titiang ngajak anggan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang matur sakadi asapunika, mangda yukti saking subakti manah titiang ngiring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Bagong. Sawangan pisan, Ratu Bagong. Sakadi apa nyaman titiang, ya ing. Saking subakti titiang ngiring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Paman lah, paman, paman. Ayo, titiang. Ini sebelum anu latihan lah. Menuju pengajung, kita pakai paman. Paman, paman, paman. Kita masih pakai jagat sebelum aja, paman. Ratu Bagong. Bukan seneng Palungguh Cokor I Déwa. Nawi titiang sané majeng. Minab napi wénten saran sané katiba ring titiang. Sané mangkin, maka durus Palungguh Cokor I Déwa ngetélang sabda. Ratu Agung Putra, yéning dados tunas titiang, mangda titiang taler titiang dados napi tujuan. Silakan pisan. Titiang lah masih sebatas nama, aku ati. Kira saya lah, tuyung kita temenang, kali tuan. Ada uang sana. Kalau masih sisi kaca, pasti kaca. Nah, jadi, jangan ingat apa. Inggih, pidaging nawegang titiang. Titiang wantah sané mangkin. Sawiréh bibi prasida nangkilin paukudan. Suksma. Ratu Déwa, kadi rasa Yéning gawayang Ida Sang Hyang Widi, Tuah bakti bibi, wareg ring. Nah, bibi, mai jumah bibi, bangunang parekan bibi. Adi kopi Bang. Cara punya beli. Ratu Déwa Ayu, sané mangkin titiang. Tiang pacang dalam ada titiang. Radén Semara Jaya, uling Puri Singaraja. Cening, cening bagus, Radén Semara Jaya. Ayo, ayo. Cening bagus. Kadi rasa terus bagus. Sakit bagus, Bu. Bagus. Itu masih cening. Vaksin saya bagus, cening aja. Saya nggak mau. Pas aja, udah. Dadi bapak. Yén jani Déwa mawali ka Puri Sinuradu, satmaka I Déwa ngaba batu matah ring arep ya. Apa salah hidup? Yén aji, aji pasti melaksanakan sing bener itu. Cening ayu. Satondén Déwa raos itu. Aji semua sambayang laksana. Apa yang latihan boleh Déwa? Né jani cening ngajak aku melahang. Duk né malu. Dini di Widyapura kono. Pada malih pada kunjung irama. Para panjak pejang. Menawa kunjung irang tangan kunjung. Lalu sujatiné, sujatiné kunjung irang tangan boya ja. Boya ja kembang. Boya ja. Maka sujatiné, maka sujatiné kunjung irang tangan sing dewa. Mula ya pusaka, pusaka ireng marupa keris ireng. Né jani kelengkap dadi pusaka. Kéwala. Tosning ksatria mautama. Tosning manusa mautama ané nglarang. Darmaning ksatria. Darmaning panegara, darmaning agama. Sing ja, tusing ja sida katuduk ngajak pusaka. Nah, itu bawa satuan ané. Cening bagus, itu masih cening bagus. Duk né malu. Aji ngajak aji di mana sih? Pang sida. Witatkala cening mayusa saiki. Cening ayu itu masih pang sida mayusa. Dua. Ditu lah. Pang sida. Dadiang besik Widyapura kawaning Sinduran. Pajalaran. Oh, iya, aji. Nah, jani jalan bareng-bareng ajak. Pang sida cening pada sana. Ngulati ané pada. jalan, ngiring jalan. Jalan. Déwa Ratu. Bang kéné makejang makejang Ida Dané sareng sami. Wéh, ring niki pésta kesenian Bali yang ke-46. Om Swastiastu. Wah, semangat. Om Swastiastu. Udah lah, Bang. Nggih. Yuk, semua. Nggih, kelagan nggih, kita tembung. Ya, saking Kuta Darma Sang Rahubraya, Kuta Kabupaten Jembrana. Uli Garut ya, ki. Uli Negara, ngantek uli mai, neked di Art Center. Ketek temu dagang nasi, ya sing dagang nasi manis, dagang nasi angin. Nah, né mun tiang berpikir, apa dagang nasi angin né? Jangan coba. Bu, di nasi. Bu, jangan main nasi. Nggih, Pak. Tawang yang dia lupa. Oh, udah. Ah, nasi napi lagi, Bu? Nasi angin. Makesiab ngangkat nasi angin. Nasi angin biasa nasi baas. Sing angin tiang bang, Bu, ngeketang. Terang niki nasi angin. Wah, tiang sing percaya, Bu. Tak nasi baas niki. Ring Tabanan niki, sila uning semeton niki. Pasti uning sami nggih. Ih, tadi ini saja. Mémé. Nggih, nggih. Titiang terakhir niki ngayah ring Kayangan Ayoda 2017. Tiang malih niki ngiringan alit-alit titiang remaja. Oh, kenapa? Titiang niki tua nih. Nah, tua mana malu umur, tapi nak niki umur tiang. Kelahiran tiang 96. Nah, lebih-lebih dik sudah api. Aduh. Nggih, Pak, begini, begini, kenyang iraga iki ring Pesta Kesenian Bali mengangkat tema tahun iki Jana Kerti nggih. Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Napi arti nika? Makin tiang orain. Parama Guna Wikrama artinya harkat martabat manusia yang unggul. Contoh, nyaman iraga nyama Bali. Suba nyidang unggul. Apa ngaran buktiné pada? Buktiné pada? Nyama bulé mai. Oh, to nyinang iraga nyama Bali, manusia Bali né unggul kan. Nah, masyarakat, apa beda uli India mai? Uli India. Ya, mau ketemu juga di sini, kutu. Oh, nak konang tum ragang. Tum kilo kita. Dia macam ragang tum, Pak. Tum hiho. Dia macam ragang tum. Dia manusia tapi dia saking bangga jadi masyarakat Jembrana. Masyarakat Bali tetap iraga, prasida jagat iraga tetap dengan konsep nangun sat kerti loka Bali. To program Bapak Gubernur to. Ngetak iraga jadi budaya bangsa unggul bagusan miara aset nak sing ada luar negeri nawang abad anu Indonesia Bali nawang. Nah, to mau iraga mendirikan jelema Bali ini dianggap unggul kan, karena di luar apa dah? Luar angkasa. Nah, Bapak jadi kembung ini sih gitu. Di jagat Singaraja. Jagat Singaraja ngiringan Bagong Biang. Bagong Biang. Suba prasida mesikan jagat Singaraja kalawaning Sinduraja. Duh, kembung Biang mulia. Oh, déné nang lah nyama nang arah inan males. Pada kempes. Kena menang kalau deh. Saya bukan aja ayah, kena menang. gelur cai. Cek, asal mau cai, tepuk jangan jadi-jadi deh, lagi-lagi ngantem deh, asal deh. Jangan, Bu. Ayo, Bu. Main malu. Ada nak pilihan, cai, ada nak pilihan, cai. Cai kelih, kono sing ngiringan. Arek-arek kono cai. Hah, sing ngeto nak. Bukan jadi sing ngeto di anu apa ada. Apa ada? Ah, di Merajo. Ah. Gat, mik nih. Gat, ban mik. Pasang cang mesti dia pakai kene. Pasang cai gede, Bu. Nah, yang penting nyak hidup. Ini mana, Bu? Ya. Jangan sing bani, Bu. Betul. Tinggalin apa-apa di aku. Menangis gati, Bu. Ampun, Pak. Bu, Silo, men. Saya nawang ada yang boleh deh. Nih, ada yang Pak Silo, men. Pak Silo, men. I'm sorry, mister. I'm fine. Yes. Yes. Well, kok. London. Ah. England, England. Oh, oi, England. England, England, Jay. England, England. Siapa England? You speak English. Yes. Inggris, Inggris. Cang nawang, England, Inggris. Inggris. Nawang. Oh, ya. Cang madan-madan London. London ya kuning. Nek, mungkin sih mau mulai cang. Seken ulap, cang seken. Seken. Seken ulap. Cang ulap sih, Bu. Ada, ada. Nih, sangkaning pas sungguh dulu nih. Sing sipok. Tapi cang bangga. Kadi sing sipok, yuk main ke Bali, Bali. Ngomong cai. Oh, Bang, Bang. Asal ke Bali, cukul. Asal ke Bali, cukul. Mungkin saya tahu. Ini. Bapak ini sing kita udah latihan bahagia, ya. Bahagia. Bener. Bener. Mapan ngomong biang, ngomong nyidang, macikan jagat Singaraja, melawan Singaraja. Tuh, jangan dulu ya. Mun perlu cai, Bu. Padahal kan, Bu, ayah.